Aboba. Ɛ da̱ŋ 13 malɛ, 17 people. Welcome. Ya Bankur. Welcome. Majur Makir. Malɛ. Welcome. Ɛ nyuɔr in diaal. Nyuɔr a kɛ mal nɛy ti naath. Diaal rɛy kɛ mal thilɛ di̱t ni bä lɛ lath rɛy. Nyamuc Kuɔth malɛ, man ma gɔaa lo̱ŋ. Jɔl malɛ, man ma gɔaa. Nyɛ dhɔl Nyaŋ malɛ, nya Nyaŋ man mi di̱t ɛlɔ̱ŋ malɛ. Nyuɔrä kɛ mal ciɛ malɛ. Malɛ, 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 welcome. Ya, luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn. Ba rar kä update ti tɔt ba kam kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ brother Gatwec, malɛ. Mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ Division 20, malɛ. Malɛ gaat nath diaal cä nyuɔr kɛ malɛ cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ wee canɛ cop kä 125. Kuɛŋä lo̱k kɛ bia cia kɛ nɛ kɔn. Go̱r ba bɛ raar kɛ some update. Malɛ cä jäny. Cä jäny ɛlɔ wee cä tekɛ 4 days. Cä tekɛ ni̱n aŋuan, I think, kan bɛ raar. Cä tekɛ mec kälɛ mi duŋ tit kä nyin kä tin yuɔthä. Lul Thɔr malɛ, malɛ dear brother. Cä tekɛ riɛk telephone, cä telephone cɛ pɛn. So karɔ dee lo̱ŋ kɛ jɛn ba ŋa̱l lɛl kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dee ma malec. Cä yɛn diaal jɔ happy Sunday nɛy diaal kɔn cɛ cäŋ mɛ cɛ cop. Kä cä yɛ miss ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal kɔn tekɛ miss ni diaal ni cɛ ben jɛ kä inbox. Thank you so much. Kɛ wee cia diɛɛr bä. But ŋän am okay. Jɛn ma tɔɔdɛ ma ci rɔɔdɛ latdä. An ca fix. An ba bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ti ba lat kɛ kui̱ tɛth kä luaac, kä tëëkɛ ti ba ka̱m kɔn bä kɛ kui̱ jiɛk kä luaac. Kɛ ɣöö kɛ rɛw di yɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jiɛk luaac kɛn tɛth luaac kɛn ɛ jäl na kɛɛl, jäl kɛ kɔn. Kä ni̱n ɛ da̱ŋ ŋuan diaal ti. Tëëkɛ ti ŋuan dee bɛ raar. But thilɛ gua̱a̱th mi ci ben kɛ ŋäk kɛ ɣöö cä thil ŋa̱t kä, cä ci telephone cɛ jiɛ. Ba tok kɛ rɛy dhɔaar a rɛy lɔkä. Ɛn ni ɛn ko̱r ɛ caŋ ɛ dan ko̱r in di̱i̱t ɛ ci but thi̱n. Ka thi̱n malkɛ. Ka nyuur ɛ gua̱thni kɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Duŋdɛ wee cä bi kulɛ jiɔni yiëë ŋu mi lɛl kɛ. Banɛ ŋuɔt kɛ mi banɛ liɛp ce̱tkɛ mi la kɔn diaal ti li̱p bä ni wän. Mi tɛm mi ci rɔɔdɛ la̱t. Banɛ bɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ wee ci nɛ mi rɔɔdɛ la̱t. Mal nanɛ tekɛ kɛ jaath thi̱n malkɛ. Mi larɛ jɛ wee ɣän bä ruac kɛ nyin jiäk kä luaac kɛnɛ nyin tɛth kä luaac. Larɛ jɛ Kiir community larɛ jɛ tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ min cɛ la̱t. Jɛ Kiir biba. Community jɛ Kiir cɛ mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ du pa lo̱c. An dee bä raar kɛ jɛ duŋ mi cärɛ kɛ mi. Duŋ mi cärɛ kɛ mi ka̱n tekɛ riɛk telephone. Dee bä raar kɛ jɛ ni cɛ ŋa̱t ɛn a ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ lat. Ca ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ kɛ. An jɛn ko̱r in dee ni celebrate. Yɛn i̱ diaal kɔn in thiec ɣöö ŋu mɛ ci Victor min ca lat ɛ ji̱ ɛ Gaa-jaak mɛ ci celebrate ɛ ŋu. Te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But ci a ŋäcni jɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ci gaat kɔn ca lat mɛ gɔaa ca lat ɛ kɛn du pa lo̱c. Ci kɛn ko̱r tɛɛr kɛ gua̱n tɛɛr. An a ko̱r mi gɔaa mi ci gɔaa lɔ̱ŋ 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 lɔ̱ŋ. A ko̱r mi ci gɔaa lɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Jaak Kiir. Gaat Gaa-jaak ca ko̱r mi gɔaa ca tɛɛr kɛn. Kɛ kɛn ci röm ni kɛn kɛ gua̱n tɛɛr. Kä ca pek kä mi la lat kɛ kä ram mi ci dhɔaal nööŋ ca lat kä jɛ. A kɛl mi dee rɔɔdä mɔcni kɛ bi̱i̱n ti la duɔth ni bul cɛ ŋɛ pan duŋdɛ wee ci ja̱a̱ŋ tueeth. Cua kɔn ŋa̱r i̱ nyin kä ŋa̱r. But a kac ca ŋa dee luäŋ a kɛ. Yeah, so thank you. Thank you, Nyaneng. Tɛ ti ŋuan ti jakä na kä lɛl gurä, but thilɛ riɛk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cä community Gaa-jaak, amäni general tin kɔn te kɛɛl kɛ ya i̱ ɣöö biba. Cɛ la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ la nan cia lat. Ci kɛn ko̱r ɛmɔ ca tɛr ɛ kɛn. An ci kɛn mäc da̱ŋ rɛw ti di̱t ci kɛn kɛ waŋ kä ji̱ tɛ̈r. A jɛn mi ro̱ŋ kɛ wä dee celebrate because kɛn i̱ ti kɔn i̱ yak naath ɛ kɛn kä lat kɛ ti jiɛk kɛn. Mi cikɛ la tɛɛk kɛ gua̱a̱m i̱ ca kä mɔm thi̱n gɔaa ni jɛn i̱ puc i̱ ɣöö jɛn banɛ lar aleluya. An banɛ nɛy tin kɔn i̱ ca lat ɛmɛ ca lat den ɛ kɛ jiɔ thank you kɛ min cia lat kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ kɛn i̱ di nöŋ ɛn i̱ yak ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔn tämɛ kɛ guiy nan ɛ guiy ɛn ɛ jɛ gua̱a̱ nan ɛ tekɛ thi̱n. Ca bi kui̱ ɛ kɛn ɛ ɣöö cikɛ röm kɛ wun kä ca bi kui̱ ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ thia̱ŋ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r kɔn diaal ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ci la tuɔɔk. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r banɛ yi̱k röm kɛ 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 gua̱a̱dɛ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ lar ɛ jak community jak ki̱i̱r in di̱i̱t lar ɛ jɛ tɛ̈th lɔaac kɛ min cɛ la̱t. Ɛn ɣöö wiak kɛ wä nhiam. An kuɛ̈rä tit. Kä bä yɛ com ɛ ɣöö tɛ̈r ɛ ko̱r pɛl ɛmɛ yiëk ɛ ko̱r in tɛ̈r kɛ rɛy lɔ̱kä. Tɛ̈r ɛ ko̱r pɛl ɛmɛ ciek ɛ ko̱r in tɛ̈r kɛ rɛy lɔ̱kä. Rɛy lɔ̱kä ko̱r nan ɛ tɛ̈r kɛ thi̱n. Ŋäc luɔtdɛ ram mi ŋäc lɔw. Ŋäc luɔtdɛ ram mi ŋäc lɔw. But ram mi kui̱ lɔw. La guiy jɛ cuɔw cɛ da̱kä la guiy jɛ ca lɔw ca kɛ defeat. But ka̱n kɛ defeat. Ka̱n kɛ defeat. Kä ka̱n kɛ pel kä mɛ lat kɛ kɛn. Kä jɛn ta̱a̱ köör mi cia li ɣöö mi nyieny kɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä kä te wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri mi te yɛn thi̱n jɛn ci ɛ cäŋ ram mi, ɛ cäŋ ram mi jɛn ci ɛ joc, jɛn ca joc ni yɛ. Do̱r mi cal kɛ nuɔ̱ɔ̱r duŋ mi thil ɣöö jɛn an nyieny kɛ nɛy ti kɔn ca rialikä kä South Sudan. Ciɛ cikɛ surrender ni wal mi ciɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ yɛn ko̱r tɛɛr yɛn tɛɛr yɛn kɛ yiɛtkun. Kä nyiee yɛn kä ram mi ci rɔɔdɛ rialikä ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jälɛ kɛ kuat ti kula kua wec kua muɔ̱ɔ̱ndun. Duŋ mi thil ɣöö nyieenyɛ kɛ yɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ nuääri. Ciɛ ko̱r nan kuat tɛr since 2013 up to now. Duŋ thil ɣöö rɔmɛ kɛ nɛy ti cal kɛ nuääri. A do̱r mi dɔ̱diɛn ciɛ cikɛ surrender. Because ciɛ easy. Ɛ jɛn nɛn yɛn wanɛ mɔ rɛy dhɔaaran rɛy lɔkä. Ji̱ raan mi lät in bi thuɔ̱k. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi ti̱i̱ri biɛ pal piny kä bi pɛl biɛ ŋa̱c. Kunɛ diaal kɔn in dɔ̱ŋ ti kui̱ kɛ min wee kä ti diaal kɔn in kɛ rɔ̱diɛn. La ka bä raar kɛ riet ti dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ moc kɛ nyuan. Kä la ka bä raar kɛ riet ti dee guic ɛ kɛn kɛ ɣöö wa nuäär tɛkɛ mi cɛ ŋi̱i̱n rɔ. La wee ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ tuɔ̱k kɛ läni ni ɛ gua̱a̱c ciɛ la̱t kɛ jɛ mɔ kuëë thuk. Lakin mi te wanɛ mɔ mi ca dap gaat. Ɛ mi ca dap gaat kä ca piɛth gaat. Ciɛ mi dee thuɔ̱k kɛ cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö cɛ rɔm kɛ yɛn do̱r ɛmɛ. Mi ŋäc yɛn ɛ gɔaa bä ɣöö min te wanɛ mɔ bia luäŋ kɛ läni. Cuarɛ pɛth kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee la tɛk mi dee yɛn ɛ la thuk kɛ läni kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t. So ŋän bä yɛ jiɔ yɛn gaat jak ki̱i̱r ɣöö gua̱a̱r nan cia nyuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ tuŋ nan cia to̱l. Ci gua̱a̱r duŋ nɛ danɛ parkɛ yɛ kɛ jɛ gaan muɔɔrikun cɛ bä raar. Ci gua̱a̱r duŋ nɛ dan ɛ parkɛ yɛ kɛ jɛ gaan muɔɔrikun cɛ bä raar. An kuɛ a pɛl lat mi ciek kɛ mi lat kɛ lɔw. Mi nyieenyɛ kɛ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä kä tɛɛri ko̱r kɛ ram mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ ko̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci rɔɔdɛ kä mi jɛ jɔc. Because thilɛ nɛy ti thilɛ do̱r ala do̱r. Mi dee thok duël kɛl. Thok duël kɛl kä ruaadɛ mi cual kɛ nuäär mi dee nyieeny kɛ döör. Kä dir wee jɛn i̱ bikɛ peth kɛ nɛy ti rɔ kɛ jɛn time ɛ kɛl ɛmɔ no. Latdɛ mi ciek kɛ mi lat kɛ nɛy ti kɔn ɛ la gɛy kɛ rɔ̱diɛn. Ko̱mi cɛ la tɛɛk kɛ gua̱a̱m mi ca wä pen kä kɛn ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ la töl kɛ tum mi di̱i̱t. A jɛn kuɛl anɛn täämɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ kɛ damini gua̱n ti go̱r kɔ ŋäc kɛ jɛ kɛn ɣöö min ca lath ɛn gua̱a̱m mɔ. Ba nyop kä ba bul ɛ lar kɛ kɛn. Kɛn ɛ dee lar ɛ wä ti ti mɛ da̱a̱k kɛ thukiɛn. A wa tɛɛkɛ mi cɔal kɛ ba nyop kɛnɛ ba bul. Mun ni ɣɔn tämɛ nɛy tin kɔn te wanɛ mɔ ca ŋäcɛ kɛn kä ca confirm rɛy bɔwdiɛn. A ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci bi luc ni kɛn jɔw kä kɛ. But bi thuɔ̱k ni kɛn gua̱a̱r nan jɛ ɛ kɛn ca ji̱ kɛ ca kɛ thuk. Kä pɛl kä nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. An mi tɛɛkɛ mi lat kɛ raan cu bäk raar kɛ ɣöö ji̱n tɛɛkɛ ram mi ci ji̱ tuɔm kɛ duɔ̱ɔ̱r bi kulɔ bi rɔ bi nyuɔth. Läni duun bitdä. Yɛn ka jaak latdɛ mi ciek kɛ mi nan lat kɛ lɔ. Ɣöö mi cia ka nɛnɛ tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱r mi to̱l kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cia rɔ̱dun peth kɛ kɛ. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi dee yɛn. Mi di̱i̱t mi ciek kɛ mëë cia la̱t panä jɛ dee yɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. La la̱tdɛ jɛ ɣöö jɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p la tɛɛkɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p in puɔth puɔth la jɛl kɛ naath kä la tɛɛkɛ yam. Okay. La go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca duɔ̱ɔ̱p in puɔth puɔth ca mɛ gua̱n tɛɛr. Kä nɛ yam. Ma wä yɛn yam wä ka̱n bi mɔmɛ nan ɛn te nhiam. Bi min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bia luäŋ kɛ lätni. Ɛ com dee nɔmɔ kamɛ yɛ. Kä jɛn ɛ lat kɛ ciɛ na rɛy lɔkä. An bi gua̱a̱ ben kɛ kui̱ tɛth kä lɔc kɛ jɛn bi lɔc na bɛ tɛth. Ɛ ci lɔcdä cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat ɛ gaat Bul Bɛk. Gaat Bul Bɛk jiö ci lɔcdä jiɛ kɛ min ca lat. Ŋäc nyandɛ wä pal ma la yɛn anɛn la ruacɛ kä social media. Mi ci do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ nyuur ala ɣöö cɛ cop rɛy malä mi tekɛ thi̱n ala ɣöö kɛn cikɛ li̱w. A jɛn ta̱a̱ lɔcdä. Mi ciaŋ anɛn cä pua̱a̱r kä cä ba raar la ba raar kɛ ɣöö li̱w do̱r. Ciaŋ a ram kɛl mi la ku lia̱a̱ celebrate. Ala laarä jɛ ɣöö mi ci naath kään thilɛ ɣɔw ko̱r. I̱ bä piël buɔt i̱ thilɛ ma latdä nöö la jiäkä jɛ la ɣöö cä ku breathe. Kɛ ɣöö min te wanɛ mɔ a lia̱a̱ mi ci ji̱kɛ cikɛ luny jɔw. Kään do̱r nan a thuk ɛ jɛn do̱r nan a ta̱a̱ thi̱n. Mi laarä jiäk lɔc kɛ jɛ ŋän ci lɔcdä jiäk kɛ gaat kɔn te dɔɔr jiäk lɔcdä kɛ gaat kɔn te rɛy tiɛk kɛn te ji̱ kumɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ la ni ya lät yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔmɔ kɔn nɛy diaal ɛ ti ciek ɣöö kui̱ny nɛy cam mi cual ɣöö dee raan wä rɛy kä diri mi̱th. Lakin ɣöö tin diaal kɔn cam kɔn cieŋ banɛ kɛ cam ɛ tämɛ bi riɛm nɛn ɔ puɔ̱ny nan banɛ dhil yɛ mi ŋɔak kɔn. Kɛ ji̱ ram mi ci rɔ lath kä wä bi nɛ kup bi kɛ cam ɛ tämɛ kɛ gua̱a̱th mi a benä bi li̱w. Mi wä nɛ kup mi kɛ wä thuɔ̱k. Kä thilɛ mi com alɔ̱ŋ alɔ̱ŋ ciek kɛ duundɛ ɣöö dhɔran dan min te kɔn thi̱n ɛ tämɛ dho̱ri kɔn diaal kɔn ɛ kuatdä. Cäŋ thilɛ kɔn salaries ti käp kɔn kä rɛy wec kä South Sudan. A ca kɔn ku jakä ɔ banɛ nyuur free. Riäŋ a kɔn dhɔr nan. Kɛ ɣöö tɛkɛ kuat ti te thi̱n. Ti dee nɛ la̱t kɔn ji̱kɛ. Kä dee gaat kɔn dee duel gɔ̱rä dee kä jiäkɛn. Kä dee kɔn mi̱th thi̱n. Amin ku kɔl ɛnɛ today li̱w kɔn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kualɛ lo̱k ɣöö tɔ̱rɔ dee kɔn kɛ jiäk kä dee kɔn rɔ lätdä kä. Thilɛ mi go̱r kɔn kä kumɛ Jinub Sudan thi̱n ni mëëdan ɛ ca bɛɛr ca cuŋ. Nuɔ̱ɔ̱r lätdɛ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Min la jiäk kä lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɣöö ci wä nuɔ̱ɔ̱r cɛ yɛ ŋic mɛn a lɛ rɔɔdɛ. Ji̱n nɛy ti kɔn te rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ni mëëdan ɛ rum ko̱r ca ŋä yua telephone. Ca ŋä jiɔn tämɛ ci naath cikɛ jiɛɛn ci gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat. Gaat Bul Bek Jiö tin kɔn in ca ti ca tet kiɛn moc kɛ dɛy mäcni kɛnɛ mäc. Cikɛ ka̱c raar wäkɛ piny wa gaat manä kiɛn wa kä go̱o̱r. Ji̱n dir wä raar dir wä ruac kä media. Kä kɛn ma wäkɛ ma cikɛ wäkɛ ŋa̱t cikɛ wäkɛ ko̱r wäkɛ kɛ meeting. Cɛ wee kä mi wä kɛ meeting kuɛ la ŋun bä wä lat thi̱n. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiit kɛ kɔɔt di gɛn di jɛ naŋ diɔ̱k cuaŋ nyɔ yɔ telephone wä ci nɛy rɛ kɔn wä ca na ca kɛ yɔn ma ci lɔcdä jiääk. Kɛ wä ciɛ dee cap yɛn kɛ wä ji̱n puɔ̱nydu ca ji̱ mɔc kɛ yio̱w. Wä nöödä dämuɔɔr. Kɛn gaat kɔn te dɔɔr ca dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ ca ji̱n puɔ̱nydɛ ci wä ca yɛ ŋäc kɛ ni dhɔriɛn. Ɛŋu mi bia ji̱ thi̱n mi wiarä wä thuuc yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdun? Kuɛ gat jiäŋä kuɛ la ba̱ny piny kuɛ tëkdɛ kuɛ jɛ lɛ serve kɛ yɛ. Ciɛ ko̱r mi gɔaa mëë nɛn yɛn cä bäk raar kɛ jɛ cäŋ gɔaa telephone cä dee bä raar. Kɛ wä min cia la̱t ciɛ mi gɔaa. Kä bɛl ni ji̱ ji̱n kuäär ala kuäär dee imɛ bo̱r. Mëë ca kulɛ kuany ɛ gaat Bul Bek kä ŋa̱thkɛ kɛn. Kä cur wä jiɛɛn wi̱i̱ gaat tëë kɔn tëë ci kulɛ te dɔɔr gua̱a̱n tekɛ thi̱n wi̱i̱ kɛ go̱rɛ bikɛ wä yan mac. Ɛŋu mi ca ri ji̱n wun wärä nɔmɔ? Min cur ku car ɛ leŋu. Mi cia ku rial kä ɣöö bia mi̱th kɛ tëk mi la tëk cia muɔɔrikun. A bia riɛmdiɛn bia ku cam ɛŋu pen yɛ ɣöö bia nyinkun cam bi dämɔ? Mi ca yɛ kua̱r mɔc kɛ kɛ yio̱w ɛ ɣöö wiaa kɛ wiaa nak a ciɛ muɔɔrikun. Yɛn cia jɛ lɛ car ɛ ɣöö ti diaal ɛ ti bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱ɔ̱n. Wur jäŋ ɛ cɛ plan kä cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɔn banɛ kɛ kɔn cuc kärɔ̱diɛn. Banɛ kɛ kɔn cuc kärɔ̱diɛn kä döör diaal ɛ ti tin kɔn cɔal kɛ döör Jinub Sudan. Tin cɛ min cɔn ɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kä destroy. Ti thi̱n ji̱ Nuäär. Kä Shilluk community. Cɛ lar banɛ kɛ kɔn destroy kärɔ̱diɛn. Mi kuanɛ ci wä ŋa̱c ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ni cikɛ kut tekɛ tɛɛrä kärɔ̱. Banɛ ku thi̱n, banɛ kɛ ku tim. Ɛ täämɛ riet rɔ la ci rɛ mi la liŋ ɛ kɔn mä nän ciɛ liŋ in wun Nuäär. Yɛn gaat Bul Bek Jiök. Ko̱r ɛ cia tɛr pan dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ciɛ Wulaŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ciɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛ ko̱r buari. An ci lɔcdɛ kulɛ tɛɛth kɛ kɛn gaat tëë kɔn dee ca kulɛ ma. Kɛ ɣöö kɛn wä ca dee jɛ bi kɛn gaat manikiɛn na. Mëë cia kɛ yɔ̱a̱n mac dee duŋ mi kɛ gaat dee thil lɔcdiɛn nuäär dee yɛ timɛ kɛn. Duŋ mi kɛ gaat dee thil lɔcdiɛn nuäär dee yɛ timɛ kɛn. But cu lɔcdiɛn cu kɛn ciaŋ ɛnɛn kulɛ tekɛ kɛ mi nhaakä gaat ɛ kɔn ja̱l kɛ dɔɔrä kɛn. La kɛn a ŋäc ɛ ɣɔaa kɛn jiöök diaal ɛ kɔn tin ca naŋ ɛ mi̱eth. Ŋot ɛ still cäŋ wä kɛ wä jiɛɛr rɛyda. Bi wur jäŋä nɛy dhiel i̱ do̱l. Ŋäc kɛn ɛ wur jäŋä cɛ pɛl pɛl ɛ nuäär kä jɛ. Kɛn nɛy ti diaal ɛ kɔn ca kɔn ca lo̱k kɛ ŋäc kɛn ɛ wur jäŋä cɛ pɛl pɛl ɛ nuäär kä jɛ. But ci nɛy tin kɔn ti ci kuän kä bath. Ca wut jäŋä ca jakä pɛlɛ today kɛ ɣöö jɛn ca lät kɛ diaal tin kɔn tin go̱o̱rɛ ɣöö bɛ la̱t do̱r. Ca kɛ jakä ɣöö cikɛ pɛn guäthdiɛn. Aŋä ni yɛn gaat tin kɔn ŋäc lɔcdun ŋɔa. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ cuarɛ jɛ loc thi̱n, please. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ cuarɛ jɛ loc thi̱n. Kɛ wee ci gat jäŋ rɔɔdɛ dee kula wä luɛl kä yɛ. Dhɔr nani cɔal i̱ Wulaŋ thilɛ mi rɛydɛ te ni juay thi̱n. Mi dhɔr mi la dhɔr yɛn. Cikɛ dee kɔn ben thi̱n cäŋɛ dan kä ba destroy. Kä gaat tin diaal tin kɔn tin tekɛ gua̱nikiɛn kɔn ca kulɛ pɛlɛ kɛn te mi kuala wa jiö wiak kɛ wiak naanɛ kun. Ŋot dee run bi gat ran bɛ lɔ ji̱n riɛk kɛ ji̱. Yɛn gaat ti kɔn cia lɔc ka̱n kɛn kä cia dɔr cia mɛ kɛ kui̱ döör nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni kap rɔɔdun jɔw. Thilɛ ram mi la liak kɛ koc cɛ do̱r a thuu. La liak kɛ raan koc cɛ do̱r a gam. Thilɛ ram mi dee mi liak a ba liak a ba ku kam liak. I̱ cɛ mi gɔaa la̱t. Kɛ wee cɛ gar man i̱ cɛ na. Gɔaa ni ram mi ciek kɛ gaat buli ti kɔn i̱ ci bɛ rɛy lɔɔkä. Gɔaa ni näk gat ram mi ciek kɛ gat buli mi nan gaat buli ti kɔn i̱ ci bɛ rɛy lɔɔkä kɛ nɛy ti kɔn i̱ gɔaa näk diɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ca thuk kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë nakä ɛ ji̱ mɛ gua̱k ɛ tɛr kɛ ko̱r na thɛr ti. Mi tëë kɛ nɛy ti ca ben nyɔk kɛ mi pɛlɛ kɛ walɛ kɛ kuän. Yɛn nɛy ti kɔn te dɔɔr kanɛ kɔc lɔc nyɔk. Kanɛ kɔc lɔc nyɔk kä la̱th ɛ mäc kun piny. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ nyɔk kɛ mi bia loc ciɛ mari. Cuarɛ ko̱r ɛmɔ cuarɛ yɛ nyɔk kɛ mi bia loc. Ciɛ ko̱r mi gɔaa ciɛ ko̱r mi dee celebrate. Mɛn yɛn yɛn a cä dee ma bä raar a ba ku lar hi̱n ci na no. Dee tɔk dɔl kä gaan wä rɔ kärɔ kä nak rɔ kärɔ. Cä tɔk dee dɔl kä jɛ. Ko̱ŋ a jɛ jɛn a jɛn mi di̱t ni jɛn a nɔmɔ jɛn dɔ̱r di̱t ni jɛn. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ cikɛ kään cikɛ nɛ kɔn. An cä rietkiɛn bi nyɔk kɛ mi luɔyɛ kɛ. Tin kɔn a lat kɛ kä nɛ kɔn an tämɛ duŋ mi kɛ nɛ kɔn. Dee kɛ riet ɛ kɛn kɛ kɛn tekɛ kɛɛl kɛ kum. Only man Julia duany kärɔa. A jɛn ciek kɛl mi cä ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ rɔ mat wur mi cal kɛ James Kowruɛ. Kä nɛy ti te kä Jubɛ kɛ liaal. Koran mi ti kɛl kɛ jɛ kɛ lɛ di mi jiek kɛ lɛ di jɛ kɛ do̱ru. La thiec jɛ. Cuarɛ loc ko̱o̱r. Yɛn gaat bul bɛ kärɔ cuarɛ loc ko̱o̱r. Thilɛ benefit mi lät yɛn. Thilɛ bi kɔn benefit thi̱n. Ba ku dɔl kɔn muɔ. Nɛy ti kɔn ci wä rɛy ti ca rɔ mat kumɛ mi te rɛy kɛɛl kɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ. Kä nɛy ti ci li̱w cuŋä. Kɛ ɣöö kɛn ca mɛn mi̱eth. Yɛn gaat kɔn ŋuɔ do̱r te dädun. Ba dɔɔr gua̱a̱n te yɛn thi̱n. A gat jäŋä bä raar mi go̱o̱rä jɛ wä bɛ ko̱r bɛ tɛɛr. A gat jäŋä bä raar puɔ̱ny gat dä jäŋä a bä raar. Ciek kɛ mɛ kuakä wä jakä jiök kɛ kɛ wä nɛnɛ i̱ wiaa kɛ wiaa jiök nɛ kun i̱ kɛ ci bä. Mi wa wä lo̱k kɛn i̱ yädä kä mac. Ala wä ci wur jäŋä rɔɔdɛ kulɛ bɛ ji̱ dɛrɛ pɛl bɛ go̱o̱r kɛ yɛ. Ja̱ŋ mëëdan ɛ ka̱ŋ ɔ jɛ kɔm ɛ nɛy ti nhiam. Ɛ duŋ kä wä ɣä ɣäŋ. Lo̱k kä wä bɛ jiɛn rɛy wec kä Jinub Sudan bä rɔ wä kɔn nɛy tëë kɔn ɛ lar kɔn ɛ banɛ däk piny kɛ kɛ. Min ci kulɛ ben a riɛk today. Kä tiɛɛdɛ mi lɛ den ɣäŋ. Ala ji̱n mi nyieny käram mi ɣäŋ. La lɛ ri ti jiɛn. Cia nɛn tämɛ rɛy döör diaal kɔn ti tɛɛr, especially döör nuääri. Tɛkɛ kumɛ mi dee män näkä lumɛ kɛ. Kua kä rep mäni gaat ti tiɛni. Näk kɛ bä kɛ jɔl kɛ mi yɛn kɛ kɛ nɛy ti innocent people ti thim ŋa̱c kɛ kɛn. Kä jɛn kɛ kumɛdɛ i̱ kɛ nɛɛkɛ. Mɛ lot i̱ ɣöö jɛn ɛ kumɛ ɣa̱ŋni. Mi ci ɣa̱ŋ diaal rɔl gua̱a̱k kɛl amäni ɣa̱ŋ dhɔaaran kɛn a dhɔr jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ pɛn te dee ɣa̱ŋni. Yɛn i̱ ti kɔn ti cia do̱r cia mɛ. Te i̱ gölä. Mi cia kä nɛn cikɛ ben ala kɛn. Tɔ̱ yɛ baba kä cuarɛ dɔw, cuarɛ dɔw nyɔk kɛ yɔ̱r kɛ. Cuarɛ dɔw nyɔk kɛ yɔ̱r kɛ yɛn gaat Bul Bɛk tɔ kɔn te dɔɔr. Cuarɛ dɔw nyɔk kɛ yɔ̱r kɛ. Kä nɛy ti kɔn, please. Kɛ ɣöö kuäär, ram mi kuäär, ram mi tiam jiääk, ram mi kuäär, ram mi ci baŋ a yut. Thilɛ kuäär mi la lathɛ. Ma nɛn yɛ raan ram mi nɛn la kuth rɛndä. Kä bi ŋa̱ loc kɔɔr kä mi jiääk mi bɛ päl. Ram mi dual kɛ buɔth. Te diaal a tɔ̱ kɛ ti kɔn i̱ ci dual kɛ buɔth. Kä ca pɛl mi cɔal i̱ pɛl cien i̱ bɛ jek kɛ jɔak wä la raan ɛ ɣöö ti kɛ naath. Ɣöö ca i̱ dap kɛɛl kɛ naath i̱ tiel kä ji̱. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ kɛn ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca liŋ a kɛn i̱ tämɛ. Riɛm naath ɛ jɛ la tiel kä jɛ mɛ. But kɛ kuay ti bi li̱w ɛ jiäk. Kɛn kɛ kuay ti bi li̱w ɛ jiäk. Mi luni ɣöö gua̱a̱t ti thi̱n ɔ. A ji̱ ca tiam ɛ tëkdiɛn an ɛ tekɛ kɛ. La tim do̱r ɛ ɣöö di̱n ɛ jɛn. Kɛ ɣöö do̱r ɛ jɛn ɛ dan ɛ ca i̱ ca thi̱n. Mundu jɛn ɛ ca i̱ ca thi̱n. Kä jɛn ɛ bi ba̱ny piny. Mi bi ba̱ny piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn ɛ di luɔ̱th. Kɔn diaal kɔn ɛ diaal ɛ jäl te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ ka̱n ji̱ na ja̱ŋ ɛ walɛ. Ŋuɔ̱t is still believe. But mun duɔthɛ, duɔthɛ. Ba lɔ cieŋ a kar kut ti kɔ̱kiɛn kɔn tin bee. Ɛŋa ni yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛk kɛ tha̱a̱ŋ wuni nuɔ̱ɔ̱ri ca wur jäŋä ca moc kɛ pɛl a kɛn today. Ala wä cɛ nuɔ̱ɔ̱r leny kɛ pɛl. Cuarɛ jɛ prove ɛ wee jɛn derɛ la jɛn gua̱a̱dɛ. Please. Luɔ̱nyɛ piny. An kamɛ ɣa̱ŋ tin gɔn a go̱r kɛ kɛn. Nɔmɔ ruac mi lar yɛn gaat Bul Bɛk ɣöö ko̱r i̱ cia tɛr ko̱r buari. Kä cikɛ nɛy diaal. A kɛn ti kɔn in te rɛy. Yɛn gaat ti kɔn in te rɛy tin guic yɛn a kä Wulaŋ in täämɛ. Cia la ɣa̱ŋ. Kɛ wä yɛn ca yɛ moc kɛ mun, kɛ mun ni ti muɔth muɔth. Ɛ wiaa na gaat muɔɔrikun kä cia la̱th lät. An ci lɔcdä tɛth kɛ gaat kɔn te dɔɔr. Kɔ kɛn kän kɛn kɛ na. Ca moc ni kä kɛ buɔ̱ɔ̱t kä kɛn cikɛ luɔc jɔw. A buar mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ka bɛ moc kun ka bɛ kɛ cuɔ̱ŋ yɛn gaat kɔn te dɔɔr. Ɛ ja̱ŋdiɛn jakɛ kɛn ma ba ja̱ŋ, ma ba ja̱ŋ a bia rum kä jɛ. Jɛ nan diɛ kam yɛ. Ci riɛk mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar mi cal ka Ayod. Ti to biɛl, biɛl, biɛl wi̱i̱ ciɛ ku biɛl ŋa. Ti to biɛl wi̱i̱ kɛn a kɔm bi ci na dhɔaar mi cal ka Ayod County. A la diɛn ca fulfill ɛ kɛn. An ɛ jɛn ta̱a̱ nan lat kɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛn ɛ lat kɛ rɛy lɔɔkä. Kä kɛn kɔn lat kɛ kɛn. Kä Ayod County. Nɛy ti kɔn ɛ cia nɛn ɛ ca näk kɛ män. Pɛl kä kɛ kɛn kɛ kuän. Biakɛ. Ba yɛ bä moc kɛ kuän. Biɛl wi̱i̱. Läni latdu. Rɛy dhɔaar mi cɔal ka Ayod. Ciɛ kä mi lät gar guur ni Makal Kuɔl. Lät latd rɛy lɔɔkä. God time is the best. Time Kuɔth gua̱a̱r ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Latdɛ nyin kun lät yɛn kɛ thil ram bi baath. Nɛy diaal kɔn i̱ cia̱a̱n. Bia kɛ peace. Consequences bɛ pɛn wi̱i̱dun. An bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun kɛ ɣöö bia röt yɛn gaat da̱ŋ rɛw. Yɛn gaat buli da̱ŋ rɛw tin kɔn i̱ ca la̱th do̱r nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Näk na näk yɛn a gaat ti kɔn kɛnɛ män kɔn. Bia consequences diɛn bia face. Ɛn a duɔl a tɛk a gua̱a̱dɛ. Families diaal kɔn cia gaat kɔn kɛ män kɔn. Cia kä lɔs a kɛn. Tɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Te nɛy kɛɛl kɛ yaan buɔ̱mɛ tet. Ram mi nak kɛ ja̱ŋ cɛ rɛ ram mi ya na jiök. Kɛn tekɛ gaat kä tekɛ män. An ji̱ ram mi ca raandu ca na walɛ mɔ. Cu jɛ guic ɛ ɣöö raandu mi naan a ci tɔ̱ɔ̱c piny kɛn tɔ̱ɔ̱c naan. Bɛ kään cɛ rɔ, bɛ kään ci gua̱a̱th bä kɛ kui̱dɛ. Raan ca Kuoth. Kä ram mi ci Kuoth ɛ ca jɛn. Amäni tëkdɛ. Tɛt tɛt ɛ Kuoth. Mäni ɣöö bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la lar ɛ Kuoth. Mi ciɛ lät kä mi ciɛ kɛ mi cɛ lät kä kɛ. Te Kuoth tëëk kɛ cut. An cɛ bi nan. Cɛ bi nan. Biɛl wi̱i̱ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Yɛn gaat Buli tin kɔn i̱ ca lia̱a̱n wär la te dee dun. Kä Jɔŋlɛy. Cä riet ca bi nyɔk. Lakin ŋa̱c jɛn ji̱ dho̱r tɔ kɔn näk yɛn ɛ kɛn kän yɛn kɛn ɛ puɔt. Kä cɛ duth inɛ nɛmɛ. Cikɛ nuäärä tëë wal. Tëë la pal kɛ ŋɔaani ruëë kɛn. Ma wä wuni jɛ wä pa̱r ruëë ci manɛ wä pa̱r ruëë. Kä ma wä yɛn wuni wä thuu. Ŋot ɛ yɛt tɛk kɛ do̱r diɛn mi kän yɛn thuu. Mi ŋuan ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ŋot ɛ tɛk kɛ do̱r diɛn mi kän yɛn thuu. Mi ŋuan ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cia wuni cia kɛnɛ tɛk kɛ do̱r diɛn mi kän yɛn thuu. Jiɔ jiɔ Ayod County. Bä mɛ tet. An cuarɛ jɛ nyɔk ɛn ɣöö jɛn bia wä rɛɛk. Imagine cɛ män cɛ kä käp kä cɛ kä yɛn. An buɔc wurä mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Buɔc jiöök mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Cuɛ män ti män mani daba. Cuɛ kä käp kä cuɛ kä yɛn cuɛ kulɛ bar. Hey. A bä rɔɔdɛ kua jiɛc yɛ cɛ naath cɛ kɛ puɔt puɔt ni naan nɛy. Thil ram mi ci puɔt. Ji̱n ja̱ŋ thil ram mi ci ni puɔt. Kɛ ɣöö ti kɔn lät di lät kä buɔc. Ti̱ti̱ kɛn kɔn a bɛŋ a raar. Bi la ɣöö ɣän. Cä tekɛ riɛk telephone. Ci nɛy diaal a kɔn lät kɔn contribution nan kɛ fundraising nan guɛl ɛŋa. General report kɛ kui̱ lat ɛnɔnɔ banɛ lat, lat kɔnɛ. Banɛ jɛ la lanɛ kɛ every Wednesday. Kɛ cäŋ kä diɔ̱k kɛ cäŋ report ɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ci nyin kɔn cikɛ cop. Bia rɔ̱dun liŋ kɛ ɣɔn Wednesday. Ci ruac mi dɔ̱diɛn ca bä raar bä kä muɔ̱ɔ̱n mi lan kɛ kui̱ kä lat ɛnan lät kɔnɛ. Ca wee kɛ kui̱ security. Mi ji̱ ram mi ci tekɛ duundɛ mi ci ŋun ba cɔl i̱ ciötdu mi nhiam kärɔa. Cua cuɛ yio̱w ɣöö ca nyin ku ca kä receive ɛ maktab. Kɛ kɔn lät kɔn gua̱n tin anan. Ca ciötdu kɛnɛ ciöt guut dɔ̱ɔ̱ŋ. Ca kɛ bi lat mi ti kɛ ciöt duël kuɔth ba lat ni ciöt duël kuɔth du. Bi rɔ la wi̱i̱ liɛŋ kɛ yio̱o̱ku. Bi rɔ liɛŋ kɛ yio̱o̱ku. So ci ruac mɔ cɛ ben kä maktab dan kä ba lar yɛ. Ɣöö kɛ Wednesday bi ɣöö. Jɛ lat a bä lat ɛn ɛmɔ kä jɛn ca lar wä bä lat. A Kuoth ma lat te kɛɛl kɛ yɛ thilɛ mi ci ni jiäk yɛt. Nɛ kɔn ŋot kɛ kɛ ma bum kɛ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. An ci lɔcdä tɛth kɛ jak Kiir community. Kɛ ɣöö ti cɛ yar gua̱a̱th ɛmɔ. Ca dee mɛ wanɛ kɛn ɣöö dee kɛ lat Gaa-jaak. Ca dee mɛ wanɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ri Gaa-jaak ca kɛ kɔɔk kɛn. But Gaa-jaak, Gaa-jaak ka̱n kɛ kɔɔk kɛn. Ɛ kä luɔth rɔ di ciek kɛ luɔth rɔ ya naŋ rɛy Lɔɔkä. Kä ya naŋ rɛy Pangak, kä ca naŋ rɛy Bentiu. Ca naŋ rɛy dho̱ri kɔn diaal. Ci nɛy ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri ti Gaa-jaak. Ca ma gɔaa lat kɛn ɛlɔ. Ca gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ya näk kä Ayod ca nɛy ti ŋuan kɛn ya col kɛn. Ko̱rɛ ca tɛrɛ kɛn. Dupa lo̱i, gaat ti kɔn dupa lo̱i. Ko̱rɛ ca tɛrɛ kɛn. Ko̱r ma gɔaa. An ce̱tkɛ min ca lar yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn tin gua̱a̱m. Ba nyɔk kɛ mi luɔyɛ jɛ. Ɣöö yɛn tɛ̈rɛ ko̱r pɛlɛ yiëë kɛ mi lat kɛ rɛy Lɔɔkä. Mi lat kɛ rɛy Lɔɔkä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɛn ca na juɔc ɛ kɛn bikɛ cu jal. La kɛ cua jäl preacher na juɔc ɛ kɛn. Bikɛ bä raar kɛ nyin kiɛn gɔw diaal kɔn go̱r kɔn kɛ. La cua bä duɔth ni bä mi di̱t yɛn ɔ kɔn. Kanɛ jɛ nɔmɔ. Cuarɛ jɛ lɛl wup kɛ kɔn nyieny ni kɔn kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Thok duel kɛl kärɔa tɛɛr a ko̱r kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a bä nɔ raar bä ruɔdɛ ku ga̱r raar. Yɛn gaat Bul Bɛk Jiök. Luɔyɛ nyuur. Luɔyɛ nyuur. Yɛn gaat diaal kɔn a te dɔɔr. Ala gua̱n wei. Yɛn gaat kɔn te dɔɔr kɛ yɛn gua̱n wei. Cuarɛ ga̱ŋ jakä ba mun inan. Ba turn jɛn, ba turn down ala wee jɛn. Ba la mun ga̱ŋni. Luɔyɛ nyuur. Mi wee tëë duɔ̱m wä yɛn jɛ nɛɛni mi diɛn kual a ga̱ŋ a kɛn ɔ. Bia yɛ lät kä mi kui̱. But kam nan känɛ ni tuɔɔk. Ɛ yɛ ca nyɔk ɣöö kɛn ga̱ŋ ti kɔn. Kɛ ɣöö kɛy lɔaacdun. Ciɛ bi la ni mi ciek kɛ mɛ ciɛ lat pal. Bia la ni mi bi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä bi ja̱ŋ bɛ to̱k cu dɔl. A gat nuäärä ku li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p dädiɛn. A ci lɛ li̱w ɛn tämɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ. A näk jɛ ŋäc. Ti̱ti̱ kɛn kɔn a nɔŋ a raar mal kɔn. Gua̱thni diaal kɔn dee kɔn thi̱n bä raar kɔ ga̱r raar kɔn mal a te kɛɛl kɛ yɛn. Ci yɛ ner kɛɛli ɛn ram mi ci ŋä ner kɛ message yɔ mi wä kɔn ci yɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱c message ni ku la wä kɛ jɛ ŋuan kɛ. Nɔ a yɛn diaal pa̱a̱r kä wanɛ kɛ wä nhiam. Mi ŋot ila wä ken i̱ tɛndu ken i̱ ŋun please. Ŋun tɛndu. Ŋun tɛndu. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱rä ni yio̱w ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ mɛ ca lar i̱ ca ŋɛ dan ɣöö te kɔn kɛ serious contribution. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r yio̱w ɛlɔ̱ŋ. An go̱o̱rä jɛ wä man a tet kɔn. Ani Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ ban lɛ jɛ.